Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Lakhai koi Singhason constituency ke parlo tikok langso pathua klam LP school along APHL siatum mass joining pen maike padupon Aroni Phaingkora pho arni Singhason constituency ke parlo tikok langso pathua klam LP school along APHL siatum mass joining pen maike padupon Bangso mai che pahaim phupon lake meifu babuterang kongchenbang Robinson Togbi Bangso APHL sia mayalong kachepa okdon lake BJP Lapen Congress ASDC kadu kawe amuluka phai bang trokep an chepa okdon Bangso kachepa okdona theke abarin em Omor Singh tisoke thangnata langpon pe lapen ningkan phoso se ke dodun sitami thangnata tikok langso ahawar aphan kelang kawe det ajoksi APHL sia long chepa okdonang kok lopusi nang pachini dun Lapen jai kathar pen kaning je ponki non ke bangji KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC kilik along APHL sia phan nang pa hainon Singhason arat akisung nang pa jok polapen tikok langso ahawar towar lapen kijon alang tami pipon polapen kedam tang abarin em Omor Singh tiso BJP charibom ahutke thangnata kaching thur ave lasinon ke bangji MSC kilik ahutke tikok langso arat ke jai kathar aphansi ongdung abot pen pahai pompo puta nang pachini dun Volong komaji pen mukrang terang KARBI ANGLONG News non ke theklong lo la Singhason hello backward nei lo hogalan lagi nang le tum kukierong le dam tame jaulin dam tame nang le tum pitai jol dam tame mongjang dam tame la pen KARBI rong hala langbiri ka thoi dam tame la pen ke hak jirka inkierong dam tame tarlong dam tame nang li theklong product to war ave pin nili tum ke dam ta gypsy pensi to war ka liat dim si pangplong waret la si ni tum ke liun la pen haladak nonta ghonta ke thom aking pen dam nang ji la po dim du pupete hala arong ka prega mangel liun e motorcycle ta liun e ante matha tha he La Singhason AMSC tumsi kaita EM ke jeplang weranta. Prodip Singnar ningkan grip ho EM ke du. Alang li thang da claim claimed bangke. La pen non mong Omor Singh tiso alang li ta la thang bakbe wukat ke ron phakaso ke ron tapi ne si claim kurang di. Heklong lo ke mati. An ka phakso ta silo pen ke awukat Fuloni constituency along all party hills leader conference APHL siasong Fuloni ahithia long ke do saihem kangpupon Fuloni constituency along APHL simei phujai kathar nang humrisi tarabasa rensing rongpi arong lapen Biswanath Pathar Longthom Adim Mai Padodam si puthot Fuloni ahithia long ke do APHL sia saihem along Fuloni constituency APHL si candidate Dhoniram Tibong arideng ahin pen ongdung ar muchetong ponsi APHL si saihem kimi ingpupon Laso along Dhoniram Timung ahin pen kaningje ponke Fuloni constituency along ke Klarsap Klardak pensi APHL si haipon etlo lapen nilitum haidet lo pulotangte inglong asola pen 6 schedule aja kong la anso si pangtang ponji pusi APHL si saihem kimi kangpu ponahun APHL si Dhoniram Timung ahin pen ningje pon Fuloni pen oro ningti kathar KARBI ANGLONG News Saihem kang ku kono thui bang kela heno itum APHL chi labang so ke claim ke dam awak ka satu itu bisa parti ko bang te Saihem ko bang ko so posisi so Saihem bang ke kono tapi labang so Saihem ben chi itum kato ko be parti kaching ba king sai kala bang so bang ke awak sai dong ko lapen itum APHL chi labang so ke manga bang ke itum long so barang ke Tribal ketua kalau masuk sisi lalu mate aja kalau masuk Jemang eklen kita kami edge fan masih ini kalau masuk saya kalau ini room APHL sih lah hello Brunei constituency kena bangke ini candidate welcome long term padu long ke pusim tarabasa lo long ni adin mangke rencing long pirong lo long term adin ke bisnat bodhar lo lapen ke lo sopen api ni tum dak sai kem long lang pensi itu sai kem itu konversi pini lapen ke wangjiar ni maso bangke klardak ini tum Fuloni constituency ke APHL si ke hailo ku isi rat ke cetuang ke bangke pini
klar dak ni tum thek konong lo akan binia bangke litum bangso candidate welcome ni bangke litum central committee PSLC president kathar sar sitame wang lo langli wang pen mei long ni radang no sik sidul ke pang tang ni ya phalman apen ke chepa hai ni ya phalman alang ni khan kang lo Volongko majia long ni phaing kora pho arni song be mati independent pen nudeng arjanatum akimi office saihem kangpupon Volongko majia hithia long song be nudeng arjanatum saihem kangpupon along birta kirip dun long ahut ake hait roton terang nang keche thandona tengki non MSC election ahut nudeng arjan along vote nang pipen nang pa hai pulote neli lang pher ara taphan keklem pipon kecheng jilaki arong pin arong asar ahem hong pharla ki kim lapen sorkari gaubura ahem along sitami hong pharla ki kim ponji rukasen college along science stream lapen commerce stream sitami kecharli ponlong ji aphan bor iponsi klem ponji adun thu towar melang lapen kecheng lo kidok kisung ke boy an sitami rabji barelong lapen patra disa ada langroi do kokajok kedam kiwang kacheleng kisung ajok hala dakta RCC adolong semar ponji lapen bomroi ahawar anata RCC dolong semar ponji pusi lamchak chipi pon Volongko maji pen mukrang terang KARBI ANGLONG news independent candidate asai hem kang kupon along kadogowe rong sar ruba sar pencenglok jipti la penelang perang kang along ke thekere tum bidi suri nang kipidun ladak office asai hem kang kunong na chetong tum pen ili min sampiglok la pente isini che the bangela lo ten non ke bangjilang hono bangke lang perang kang lang peral along rong sar pencenglok lang peral ayud tum pen ke thekere tum pusita me kithurlo je lang perang kang along bangke ladak lang per along ayud tum mate lang perang kang atum apan panung kupen kapre a constituency pen nang ketoy candidate atum apan niche thete joine pinia ni bangke kadu beta alang li tum apan bang pinrem borlo lasi ke bang jilang hoda bangke ansuse laso putha kache songolong mate ke bang jilang election pusta mi li tum rizala bang paklang nang kokko ke national party atum ticket kipi local atuman par juje pin ben chingwai be chingsai se pin ben aning ke hanga candidate aphan papa churdulong le det ben khala sok ke khang ke monon phita pa wedenangi lapen ke laso putha ga bangke itum ladak lang pherang kang bangke laso rizal bang si paklang po aluni haidet ben afit ke chengsi lake along tinarong sar tum aphan rong asar along isi hong pharlap kipi ponji phan bangsi arong tin aphan kipi ponji phanji mori pon po lapen adun thu sorkari gambura hemalong pusita me hong pharla kikin ponji phanji ni lechisi konlo lapen ke rukasen college along arts ice cream an cholagnom ke do lase arts adim lapen ke ako upgradation apan science lapen commerce ice cream pusita me hala daki biponi phan bori pon po lapen lang phera long atogan no angkang along towar me lang ke lilia dim pon pusita me laso ke sop ponji phan ni bori pon po lapen adun thu barilong lapen ke patra disa dak dolong kawe joine penangan kithurmi ariso ejang atum kacharli phan pusita me kedam ke banga torado pasila dak pusita me RCC bresa dolong ke da Anti-corruption Youth Power of Assam atum silonijan IB along pherang kamai kangnipon Aruni phaing kora pho arni anarlo porphai kethomra achitem apor malom Anti-corruption Youth Power of Assam mate thi hekpen ACYPA asong nilip aru atum chelang pet pen nilip constituency hawar silonijan along pherang kamai kepadopon Labangso Anti-corruption Youth Power of Assam Nilip Duar Bagori Lapen Socheng Dhenta La Constituency ke Thom Along ACYPA KARBI ANGLONG Meipu Mohendro Kathar Kongchun Bang Emmanuel Killing Dun Meipu Jameson Rongphar Lapen ACYPA KARBI ANGLONG District Dun Meipu Binod Teron Atum Ahin Pensi Mai Ingi Ponlo Jasemet bangso pherang kya mai ke pa doponang koke kedam tang ningkan ko anpen loni nilip along ke EMR pu kelong donde lapen KARBI ANGLONG Autonomous Council ahin penta nilip along aphan MSC ang hoi kangni dun bek aphanta MSC an CP chot lapen kedam tang aningkan nilip ahawar along KARBI ANGLONG Autonomous Council ningkan phokibom ahut EMR pu long donde lapen kaching thordon awar saita long donde
Lapen kaching thurdon awar saita longdon aphai jomheng jasemet ke ove kimiatum sorkar avoreng ang hoy longdon de pen ajoini nilip along kepa phia sonsi manlo bonta non kewangji nilip constituency along badu a party penle MSC ser ang hoy longdon pusidami KARBI ANGLONG autonomous council pen EMR pu pekpon vek nangji lapen ke hai vek abang phuta EM kache palong dun thek nangji kali pulotang te nilitum ahin pen jesong ponji lapen sorkar pen nilip apharman along ke panong pipon ason awar saido anta nilip aphat pipon vek nangji pusi anti corruption youth power of Assam ACYPS socheng dhenta duar bagori lapen nilip mephu Mohendro Kathar ahin pen sodak pen pherang ke athengno ningje pon sampai nilip tu mahin pen kacunuri dun kangtung lam thebangke lahelo hai banglis tame hitam tang pura pura so kali temenci non ke bangya bangke development ahin bang pura jelangon henganji lapen bang henganji lapen apal ke isi kanimandon mate ke handon abang ke lahelo je nilitu ma hai banglis mastame ini tu apa? KACC ya di Pensabe district pas kami, ia nak pilih nanti, ia nak pilih dan ini tunta, eja kamu pun. Kopi apa sini le bangsa lagi pudam, kedamkan aningkan, itu masar, kopi tu orang pilih pan itu cepat hai pilih lo. Masa beradang ni pan aja kamu pilih. Kopi apa saja kamu pilih lo tunta deh, sakuria pos, niliba pan. Pion pen, chukidar pen, akidang no, akaprek department no, kaprek asapuri, postame, nili basora pan, pipida.